Nuummi timersortarfissuarminngaanniit, Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut piareeqqippugut. Unammisut malinnaaffigisassavut tassaapput futsalimi Kalaallit Nunanut allanut unammisartui aamma Danmark sinnerlugu nunanut allanut unammisartut oqaluttuarisaanermi aappassaa imminnut unammisussanngortut. Ippassaq pissanganaqisumik unammipput tamarmik marloraarlutik naligiiginnarlutik, tassalu maanna aamma minutsit 20 marloriarlugit unammeqqinnissaminnut piareerput. Isaanissaanullu tassa utaqqiinnalerpugut. Lars Peter, ippassaq unammineq naligiiffioqisoq maanna unammeqqittussanngornerani qanoq arlaatigut allannguuteqartoqaataarsinnaanerluni arsariaatsikkut? Tassa unammineq sioqqullugu naapinnermi najuukkama assut ilinniutigisimavaa ippassaq arsarnertik. Taamaalillungalu nalunaarutigisinnaavat Malik Juul ippassaq ilaanngitsoq tassa ilannguteqqissimammat. Tassa pissanganarpoq siuarsimasugut ilaqqippoq sakkortuukasiit ilaat ilannguteqqippoq. Eqqartungaatsiarpaa qallunaat arsariaasaat ippassaq qanoq ingerlasimanersoq. Taamaalillutik qanoq oqartarpa. Isumasilersimagunarlutik. Isumaqatigiissut ima eqquutsissinnaagunikku soorlu uku ajornianngitsut. Aap, assut aamma ippassaq arsarluaqigamik unnuk manna takutitseqqinnissaat assut isumalluarnarput. Qallunaat nunanut allanut unammisartuisa sungiusaasuat Nikolaj Soupy paasiniaaffigilaarukku taassuma eqqartorpaa ippassaq unamminerminni arsartut pingasut assut pikkorissutut nalilerlugit atii nalugamigit atiisigut taagunngikkaluarlugit taamaattoq arsartut nunarput sinnerlugu arsartut pingasut assut maluginiarsimavaat taavalu arsap annaanuersaarnissaa qallunaat nunanut allanut unammisartuisa sianigeqqissaarniarpaat. Taava ajoqusertoqalaarsimanera pissutigalugu Christian Andersenimik atilik ippassaq arsaannerma ajoqusillatsiarsimammat sungiusaasumik ikiortaasoq Clemen Clifford arsaateqataassaaq ullumikkut normu seksimik kiateqassalluni, arsaatissaarnikuugaluarlunigooq futsalimik piginnaasalikasiuvoq sungiusaasuatut oqarneratut imaassinnaavoq iluatsitsugun taanna isertitseriasaartoq. Takussavarput neriuinnarniarta taanna eqquutissanngitsoq. Tassalu tassa arsaattut isaanissaat utaqqiinnalerparput sungiusaasuusut isereersimalerput imminnut assammillutik ilassiuteriarlutik tassa inigisassaminnut maannakkut inissikkiartorput. Ippassaq sungiusaasut ilungersoqataavissorput. Aataatungaaninngaanniit suaartarlutik sukataavissortarlutik tassalu aajuku iseriartorput qallunaat nunanut allanut unammisartui. Anførertik Nis Andersen siullersaralugu maannakkut iseriartorput. Nukappiaqqat Nuummi arsaattartut tasiorlugit eqqussisoraluit maannakkut aappassaa kalaallit nunanut allanut unammisartuinut unamminissamut piareerput. Dommerit Allan Eriksen aamma Edvard Møller uani unamminermi aqutsisuussapput. Taava maannakkut iseriartorput nuannarineqaqalutik. Kalaallit unammisartuut John Ludvig Broberg nalorninakujussimagaluarpoq ullumikkut arsaqataassanersoq ippassaq qorluarsinermi kingorna. Kisianni kissassernermi ajorpasinngilaq, takussavarput qanoq peqataatigisinnaassanersoq. Taavalu arsaattartut kattuffianni siulittaasoq John Thorsen oqaaseqaqqaalaarallassaaq. Yes. Isiginnaartut, arsaattartut. Qallunaat landsholdi, kalaallit landsholdi. Sinerissamilu isiginnaalersut tamassi tikilluaritsi. Kære publikum, det danske futsallandshold, det grønlandske futsallandshold og seerne i kysten på for kysten. Velkommen til anden dagen til vores to landskampe. Jeg holder en meget kort tale. Kalaallit Arsaataq Kattuffiat sinnerlugu nuannaarutigaara. DBU aamma Qallunaat Futsal Landsholdi akuersisimammata unammiartornissaminnik maanga. Tamannalu aamma pisimavoq Elite Sport Greenlandip annertuumik suleqatigineqatigut tapersersuineqatigullu. Taamaattumik qutsavigerusuppakka aamma Elite Sport Greenlandip taamatut tapersersuinera. Det er mig en glæde at byde jer velkommen på vegne af Grønlands Fodboldforbund. Vi takker for, at I har ville komme til Grønland og møde vores landshold. Tak til futsallandsholdet og DBU. Og den her begivenhed er kommet på benene på baggrund af, at Elite Sport Greenland har støttet futsallandsholdet og udviklingen af futsal i det hele taget. Så en stor tak til dem også. Taavalu aamma KNR qutsavigerusuppara piffissaq kingulleq atorlugu sinerissami aallakaatitserusussimammat sulisuilu immikkut aamma iliuuseqarlutik massakkut sulimmata. Qujanarujussuaq. Vi ser frem til en spændende kamp, og må det stærkeste hold vinde. Forhåbentlig den side, men alligevel, god kamp. Arsaattartut kattuffianni GBU-mi siulittaasoq John Thorsen ulluinnarni uunngami taaneqartartoq tikilluaqqusereermat inuiattut erinarsuutit maannakkut atorneqartussanngorput. Siullermik qallunaat inuiattut erinarsuutaat Der er et yndigt land Nordisk Koncertgårdimit atorneqassaaq. Nordisk Koncertkor, angutit erinarsoqatigiit qissiat peqatigalugit, Der er et yndigt land atoreermassuk. Inuiattut erinarsuupput, nunarput utoqqarsuanngoravit, tulliullugu maannakkut appinneqartussanngorpoq. Tassa eqqaasinnaavarput inuit 600, 700 missiliorlugit maanna Inussivimmi isiginnaariarput, inuiattut erinarsuupput maanna appilerpaat. Inuiattut erinarsuutit atorneqareermata maannakkut tassa ullumikkut unammisuusussat aqqi ilisaritinneqartussanngorput. Siullermik qallunaat nunanut allanut unammisartui qiviariarutsigit. Ullumikkut taakku aappaluttunik kiateqassapput. Kalaallit qaqortunik kiateqassamaartut. Ippassaq unammineranni nummer 11-mik kiatilik Rasmus Arentzen ataatsimik isertitsisuulluni pingaartumik mumereernermi ilungersuatsitsisoqattaavissuleraluarpoq. Aamma nummer 10-mik kiatilik Zakaria Unas, nummer 10-mik kiatilik arsaatillaqqissukasiuvoq. Taavalu tassa takussavarput sungiusaasup ikiortaa Clement Clifford nummer 6-imik kiatilik qanoq ullumikkut arsarluartigiumaarnersoq. Taava uani unamminermi dommeriusussat qallunaat sungiusaasuat Nikolaj Saabye ilassereerlugu maannakkut unamminerup aallartinnissaanut piareertut. Aamma kalaallit sungiusaasuata takanna qallunaat anføreriat Nis Andersen ippassaq aamma ajunngivissumik arsartoq ilassioreerpaa. Taavalu tassa erniinnannguaq mikitsisoqassaaq. Kalaallit arsartui ippassamut sanilliullugu allannguuteqalaarput. Qujanartumik pingaarutilinnut ilaasinnaalluartoq Malik Juul nummer 10-mik kiatilik ullumikkut unammeqataasussanngorpoq. Takussavarput unamminerup qanoq isinerani isertinneqarumaarnersoq. Malik timimigut nukittuujugami aamma kalaallit arsarnerannut pitsaasumik sunniuteqariaannaavoq. Ippassaq arsarluaqisoq Markus Jensen takussavarput unnuk manna qanoq takutitsilluartigiumaarnersoq. Immikkut tamaasa taajunngikkaluarlugit kisianni iligiittut ippassaq takutitaat ajunngitsorujussuuvoq. Aajukua qallunaat arsartuisa aqqi tassa anførerivaat Nis Andersen. Taavalu målmandimut, ippassaq mumereernermi aamma isertinneqarpoq målmandip aappaa Emil Kraglund. Taavalu avataani arsartuullutik Simon Jørgensen, Mads Hansen, Marco Thorhauge, Niklas Andersen, Christian Andersen ullumikkut arsaqataassanngilaq. Tassa Clement Cliffordimit taarserneqarami ippassaq arsarnerma ajoqusillatsiarsimanini pissutigalugu ullumikkut arsaqataasinnaanngilaq. Jakob Bauer, Rasmus Kasberg, Zakaria El Was ippassaq aamma ajunngivissumik arsartoq kiisalu aamma ippassaq målertuusoq Rasmus Arentzen. Nunarput sinnerlugu unammisut. Målimiittuusoq inuusuttunnguaq Gabriel Petersen ippassaq ajunngivissumik arsarpoq. Pingaarutilerujussuarmik assiittuaqattaarpoq. Periarfissangaatsiarsuit assersuaqattaarlugit taavalu avalassimasuusut iligiittut pitsaasorujussuarmik ippassaq takutitsipput taavalu nummer 10-mik kiatilik nummer 10 allannguuteqarpoq. Ivik Olsen arsaqataasussat akornanniippoq ullumikkut nummer 7-mik kiateqassalluni. Taavalu ullumikkut ilanngunneqarpoq nummer 10-mik kiateqassalluni Malik Juul. Taanna B-67-imi arsaattartunut ilaasoq aamma maanna isersimaqqaartunut ilaatinneqarpoq. John Ludvig Broberg, kalaallit anføreriat, takanna isersimaqqaarpoq, aajuna sungiusaasuat Tikle Kipperlund, tassalu arsaanneq aallartippoq. Saattartiinnaqaat. Gabriel Petersen. Tupaallatsitsigalluinnaqqissaarput Gabriel Petersen sassarluarallartillugu. Uas isertitsinngitsoorpoq. Kalaallit naapinnerminni isumaqatigiissutit eqquutsissinnaagunikki torrattorujussuupput isumaqatigiissutaat. Tassa aamma Tikli Gebrelulip oqaloqatiginerani paasivara ungasianut tunniusseriartarnerit taakku ippassaq ulorianartumik kinguneqariasaarsinnaasarput. Sillimaffigineruniarlugit ungasianut tunniussitinnaveersaarlugit aamma paarilluarniarlugit isumaqatigiissimarpalupput. Arsartut aalajangersimasut isersimagaangata taakku qanittuaqqamik paaralugit arsaattarniarput. Sinaatungaaninngaanniit kalaallit arsamik aallartitsisussanngorput. Katu Madsen ippassaq aamma ajunngivissumik arsartoq isersimaqqaarpoq. Malik Juul. Isiginnaartunik nuannarineqaraluni arsamik aallarussigaluarpoq kisianni sinaatungaanut animmat qallunaat arsamik aallartitsisussanngorput. Tassa sungiusarnerini najuuttarninni Malik Juul saamimminik assut måleriallaqqippoq. Neriuppunga atorluarumaaraa taanna. Assut sakkortuvoq saamia. Tassa silami arsaannermi malinnaasut ilisarissaginnersuaat Malik Juul normu 10-mi kiatilik assut inuusuttoq. Nukittooq arsaatittaarpoq Markus Jensen. Ippassaq isiginnaartut soorunami malinnarisimassagaluaramikku. Nuannarilluarpaa Gabriel Petersen assiillualaarpoq. Markus Jensen arsaartinnermini qallunaat periarfissarsigaluarmata talini kivillugit tani utoqqatserfigereerpai. Aamma teqeqquanereerpassapput. Aasa GM-ertoqarnerani Malik Juul arsarlualaaqattaarpoq Qasigiannguani. Frisparkertoqarnissaa Johan Bistrupip piumasereerpalukkaluarpaa kisianni dommeri Edvard Møller sikkanngilaq. Tunniussinerfiullattaallutik qallunaat aallartipput. Anders H. Petersenip aallarteriakkani iluatsippallaannginnamiuk. Simon Jørgensen arsamik aallartitsereersoq maannakkut Rasmus Kasberg. Simon Jørgensenimut uterteqqillugu. Anders H. Petersenip angumeqqartuinnarpaa. Rasmus Arildsen ippassaq unammisutut naligiitsilerlugit 2-2-mut isertitsisuusoq. Siulliuffigeqqaarpaa. Tassa ippassaq Niklas Andersen ullumikkut arsaqataasinnaanngitsoq. Ullumikkut arsaqataavoq Niklas Andersen Danmark sinnerlugu 1-0-imik siuartitsisuuvoq. Taava kalaallit isertitsisuut tassaallutik. Niklas Thorleifsen aamma Johan Bistrup. Rasmus Kasberg isertitseraluarpoq. Arsartunaasiit aallartippoq. Sukaatereerlugu. Taanna presserisarneq qanillillugit arsamik ingerlatsippallaarnaveersaarlugit. Oj. Ai, Katu Madsen ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Assut Katu aallariallaqqippoq. Joo, assut. Aajuna qallunaat sungiusaasuata ikiortaa isertinneqareersimalluni arsamik ingerlatsivoq. Clement Clifford. Sungiusaasuata isertitsissangatitaa takussavarput qanoq iluatsitsitigiumaarnersoq. Taanna nummer 6-imik kiateqarpoq. Gabriel Petersenip arsaq attoqqillannikuummagu teqeqquaninngaanniit qallunaat arsamik aallartittussanngorput. Takanna Marco Thorhauge piareerpoq. Sinaatungaaninngaanniit kalaallit aallartittussanngorput. Tekle Gabriel dommerimut naammagittaalliortupilussuuvoq. Katu Madsen sakatsinnera sakkortugalugu frisparkimik kinguneqarsimasariaqaraluartoq oqalulluni dommerimut Allan Eriksenimut naammagittaalliorluarpoq. Ippassartuut sungiusaasut sukataaqataaniannguatsiarput. Tassa avalallattaalereerput tamarmik. Arlaat paanimut isissagunarsuup. Suu. John Ludvig Broberg arsaq anisimmagu. Sinaatungaaniit qallunaat aallartittussanngorput. Mads Hansen takanna piareerpoq. Dommeri nalornisuulaaraluarpoq suut tungaanut tikkuassanerlugu. Suu. Qallunaat aallartissanngortinneqarput. Qanillilluinnarlugit tikitseqattaarneq taanna presserinermik taaneqartartoq. Assut ajunngivissumik aallartittarpaat. Suu. Kalaallit assut pikkoriffigivaat taanna. Puullaaqisooqqajaatilersarpaat sukkasuumik tikitseqattaaleraangamikkit. Det er simpelthen ikke rigtigt. Tassa arsaq unitseqqaarlugu taavalu paani silataanut inisseqqaarlugu aallartittussaammat qallunaat kukkullutik aallartimmassuk kalaallit inuup. Soorluuna Anders aallartilluarpallaanngitsoq. Aap, tunniussinersiullattaalaarpoq. Suu. Aamma minutsit marlussuit anersaartulaarluni iluarsisinnaassagaluarpaa. Ja. Mianersuutassarujussuaq tamaani arsap annaannginnissaa Markus Jensenip ujartorpaluppaa Allan Juulip tunisassanngornerunissaa. Malik Juul. Malik Juulip, aap. Malik Juul. Malik Juul. Aap. Ai. Ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Tassa. Amos Rosbach iserpoq. Malik eqqaareeringa. Saamimmini isertitseriallaqqittorujussuaq tassa sakkortungaatsiartumik isertitseriaraluarpaa. Nicky Petersen aamma maannakkut isertinneqarpoq, nummer 14 taanna kiateqarpoq. Amos Rosbach. Aa. Nicky Petersenimut tunniuteriakkani apuutinngitsuulaalaaramiuk. Sukataarsuarput tamarmik. Nicky Petersen. Katumaassinimut iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Assut piumassuseqarnera nuannerpoq. Assut. Nicky Petersen maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Kalaallit tunioraannertik sukkatsertalaarsinnaasuunikku angumeritittoqattaaleramigaasim. Ari Hermann. Ei! Amos Rosbach. Amos Rosbach. Kusanartoqqinnaamik isertitigiassuinnartoqqissaarpaa. Qiamminarporluunniit. Assut, tassa isiginnaartut. Isserrakkaluarput. Ari Hermann, ajunngivissummik appakaakkaluarpoq. Aap. Ingerlanniartuusaariarlugu qeqqata tungaanut aallaruteriarlugu isertitseriartarnerit qallunaat arsartuisaarsallit pikkoriffigivaat. Imatut salloqittaarinnikkut teknikkiginnerpaarsuunngikkaluarlutik taamaattut aqissillaqqissukasiupput. Suu. Qallunaat sungiusaasuata normu 11-ertartik saqqumilaarneroqqullugu oqaluuppaluppaa, toqqoqqavallaaqaarooq Rasmus Arildsen, aajuna toqqoqqarujoorniarli. Team timeout. Piumasarineqarpoq. Vi havde snakket om det, de ville komme meget mere aggressivt, okay? Og vi tager meget let på situationerne, men det skal vi ikke. Vi må ikke drible herned først og fremmest, og når vi aftaler presspil, hvis folk er ikke med, så hjælper det heller ikke noget, vel? Så vi skal være deroppe. Vi skal ikke lade det der nonchalant opdækning, hvor vi bliver et par meter, så jeg tror, jeg kan nå det. Den duer ikke. Vi skal sidde tæt på, så de andre kan føle sig tryg. Okay? Så er der første folk er nødt til at sidde på den her bane længere ned. Det er utrolig vigtigt, at I gør det, så vi lukker ned for deres opspil. Vi bare kun det samme. Nu ukiorpaalunngortuni. Hey, hold presset. Ajunngeqqinnaamik ingerlavoq aamma taktikkikkut. Paaseqatigiillaqqinnikkut, paaseqatigiittarneq, suleqatigiissinnaaneq taanna ukiuni kingullermi malunnartumik siuariartorpoq. Ukua silami pilersinniarneqartut ipigaasaartani arsaattarfiit pilersinneqarpata siuariarneq suli sukkanerusumik aallartissasoq neriunarpoq, silami arsaattarnermi ujaraaqqani arsaq naatsorsoruminaattumik tammittartillugu siuariartorniarneq ajornakusoortorujussuugami. Futsalip pilersinneqarnerata kingorna tunioraattarnikkut taanna siuariartorneq assut malunnarami. Siornatigut bandit atorlugit sinaatungaanut qisuttalersorlugu arsaattarnermi taanna allamik periaaseqarfiusarami. Futsalimi pinngitsoorani tunioraattariaqalermi Atuummat tassani suleqatigiillaqqinneq assut siuariartorpoq. Arsartuaannartoqqipput. Anders H. Petersen anersaartullatsiariarluni takanna iseqqippoq. Kukkullattaarnini. Amos Rosbachip, naagga. Nicky Petersen. Nicky Petersenimuna arsaq attoqqissammagu. Qallunaat frisparkertussanngortut. Uani unamminermi kalaallit siulliullutik målertuuppata qanoq Inussivik nipatsigissagaluarpa. Assut. Ippassaq kinguaqqaarnikuugami måleqqaartariaqaraluarput. Suu. Arsaq anisimammat maannakkut sinaatungaaninngaanniit kalaallit aallartissanngorput. Minutsit arlaqanngitsut matuma siorna Anders H. Petersen tunniussinerliullattaalaareersoq sungiusaasuata iserteqqippaa, nalunngilaa qanoq piginnaasaqartigisoq, ippassaq arsarluaqaaq. Iluatsinngitsuulaariarluni iluatsinnerusumik arsalersinnaanissaa upperalugu sungiusaasuata isertippaa. Nationalit nummer 11 assut ulorianarpoq. Suu, assut arsamik illersuillaqqippoq. Angillunilu nakuugami. Anders H. Petersen! Anders isertitsivoq! Iluatsippallaanngereerluni. Aap. Kalaallit. Iluarsiva ilaanerpaa. Aap. Tassa taamaattoq. Minutsit 18 ingerlareersut Anders H. Petersen isertitsivoq. Kalaallit ajunngivissumik saassussillutik isertitsipput. Anders H. Petersen isertitsisoralugu. Ukiorpaalunngortuni aamma tassa Anders landsholdiuseqattaartarpoq. Hermann. Jean-Louis Broberg tunniuteriakkani iluatsinngitsuulaaramiuk. Uanga kalaallit sassaartitaat inuusuttunnguit assut. Assorsuaq takulluarnarput. Joo. Tassami agguaqatigiissillugu 23-aannerni ukioqarput. Teqeqquaninngaanniit qallunaat aallartitsisussanngorput. Tassa futsalimi minutsit 20 marloriarlugit arsaanneq ingerlasarpoq. Arsaq arsaq sinaat anigaangat nalunaaqutaq minutsillatsiaarlugu dommerit piareertitsigaangat tassa nalunaaqutaq ingerlaqqittarluni. Malunnarpoq kalaallit assersuiniarnerminni assut piumasorujuit. Aap, assut. Eqqaariikkatit taakku isumaqatigiissutaasut minutsit quliiluat siulliit ingerlaneranni ajunngitsumik naammassivaat. Suu. Katu Madsen. Arsaq sinaatungaanut anisimasoq dommeri Allan Eriksen nalunaarpoq. Arsaq tamarmik anippat aatsaat sinaatungaaniit aallartittussanngortoqassasoq teknikip qiluut piumasaqarpoq. Kisianni takusinnaanngilarput maanngaanniit ilumut arsaq Tamakkerani anillakkaluarsimanersoq. Malik Juul. Isornermini aamma iluatsitsivallaanngitsutut immaqa taaneqarsinnaavoq. Gabriel Petersen. Gabriel Petersen. Ajunngivissumik arsarpoq, eqqisseqqeqqinnaarluni assorpaa. Suu. Teqeqquaninngaanniit qallunaat aallartitseqqissapput. Kalaallit assersuinertik ingerlatiinnarsinnaagunikku Qanoq Ujanaq. Nicky Petersen. Ajunngivissumik presserlugu arsamik anisititippaa. Nicky Petersen inuusuttunnguaq ippassaq arsarluarpallaanngikkaluarluni. Taamaattoq isertitsivoq. Suu. Amos Rosbach. Unamminerup aallartilaarnerani måli sannerutaa teqquinnarlugu isertitsigaanni-koq maannakkut iserteqqinneqarpoq. Jakob Jensen. Amos Rosbach. Ajunngivissumik Markus tunniussivoq overlappertumut. Malik Juul. Saamiassuk. Ippassaq aamma qallunaat målimiittuat Nis Andersen ajunngivissumik arsarami, angigami. Aap. Ippassaq periarfissangaatsiarsuarnik assigisaqattaarpoq. Tassa taanna mianersuutassarujussuaq. Kalaallit målit taama qalitsigalugit. Joo. Qaangeeriarnermi arsaartinnginnissaq. Qallunaat isertitsigassutigivaat taanna. Anders aamma aappeqiuk. Anders! Hej, hej! Tassa ajunngivissumik taakani siumut aallarutinnginnerani asseqattaarpaat, joo, tunniussinerliortittaqattaarlugit. Minutsit 11 ingerlariakkalapput. Anders H. Petersen. Misilittaartuuq, misilittaartugami. Ajunngivissumik aalajangeriasaartarami. Aap. Aqqissuulluni tassa arsaq ujoqqarpoq. Frisparkertussanngortinneqarput. John Lou Broberg arsamik ingerlasserialernerani sakkortuallaamik sakanneqarsimasoq dommeri Allan Eriksen ungasinnerugaluarluni sikkarpoq. Katumaasing isertipallanneqarpoq frisparkertoqalernerani. Sivisuallaamik aallartinniarmagu qallunaat arsamik aallartitsissanngortinneqarput. Sekundit tallimat ingerlaneranni dommerip piareertitsineraninngaanniit. Pinngitsoorani arsaq aallartinneqartussaagami. Taamaattumik qallunaat maannakkut aallartissanngortinneqarput. Johan Bistrup ippassaq målermut. John. Ajunngivissumik assersorlugit puullaaqatittaqattaarlugit assersorpaa kalaallit Johan Bistrup. Aamma arsaq anivoq. Sinaatungaaninngaanniit qallunaat aallartitsissapput. Minutsit 12 siulliit. Ajunngivissumik kalaallit arsartuit takutitsipput. Johan Bistrup. Johan Bistrup. Oh. Inortunaalaarlu. Ajunngivissumik misiliigaluarpoq. Ajunngivippoq, arsamik tigusisut eqqissitittarnagit taamaalillutik tunniussinerliornerit arlalipparujuit qallunaat pisaqattaarpaat. Kalaallit presserinertassuu iluatsippaat. Malik Juul. Malik Juul. Målmand avaqquteriarunaraluarami. Team timeout, qallunaat piumasarivaat. Minutsit 13 ingerlareerneranni målimik ataatsimik kinguaqqallutik. Mads, vi har timeout, så løber man ud. Du går ikke 3 meter. Prøv at lave her, gutter. Qujanartumik Inussivik pressarninngaanniit inoqarneruvoq. Suu. Vi har ramt stolpen fem gange, tror jeg. Vi spiller fremad. Aamma. Prøv lige en gang imellem, Nis, om vi kan sætte det i gang. Isiginnaaraat, prøv lige at få det i gang. Aliikkusersorluarneqaqaat. Der er ikke særlig længe til. Minutsit 12 siulliit. Der klemmer inde, når vi gerne kaster. Jeg vil gerne have, at vi begynder at køre nogle rotationer. Qallunaat kalaallit imminnut unammigamik. De blokader. Okay, ro på. Vores indspark. Prøv lige en gang at spille den længere tilbage. Væk fra muren, og så spark på bagstolpen. Ja. Niveauen træder lige 2 meter længere tilbage. Sådan, så vi sparker måske på 4 meter forbi mål. Men træd længere tilbage, så der er helt frit. Der er en motorvej. Okay? Og så en sidste ting, at vi har målkant. Så, eller Niels laver en redning, så løber vi ikke op sådan her. Vi kigger ned i jorden. Vi løber sgu op. Ryster frem, kigger. Hvor er bolden? Jeg vil have den. Lidt, venner. Tassa oqaatigisinnaarput qallunaat sungiusaasuat. Nikolaj Saabye inuusukkaluarluni sungiusaat nuna tamakkerlugu Danmarkimi futsalimi sungiusaasuuvoq. 34-annerni ukioqarpoq. Taamaattoq ukiut marlunngorpai maannakkut Danmarkimi futsalimi nunanut allanut unammisarluni sungiusaasuulluni. Kalaallit sungiusaasarinni Olsen qanoq utoqqaatigiva? Aamma taamatupajaaginna ila. Suu, ukioqqortorujussuanngilaq aamma René Olsen. Erik Olsen. Iluatsitsinngitsoq. Qallunaat Zakaria uassertaat ajunngitsumik isertitseriaraluarpoq. Assut taanna aamma aqisilaaqqippoq, nummer 10-mik kiatilik. Sukkallunilu. Qallunaat målmandiat arsaq tiguneqartillugu. Nilliamma isiginnaartut nuannarivaat. Aap. Samuel Broberg. Arsartuinnaanngitsut aamma dommerit uku unamminerit marluk misilittagartusaatigilluannguatsiarpaat. Sungiusaasuni sunniiniarneqartorujussuullutik suaartarfigineqartarlutillu pipput. Gabriel Petersen. Gabriel Petersen. Assut. Kusanartumik nuannarineqarluni ersaartaanneqarpoq. Sungiusaasut ilungersoqataavissorput aasiit. Suu. Efter tackling, kom nu, fløjt, mand! Ippassartuut unammineq sakkortusiartuinnavinniarunarpoq. Tassa. Imminnut. Nuannersiartuinnavissoq. Imminnut. Tamaviaannguat unammersuarput. Tassa oqaatigisinnaavara ukua arsartut unammereeruni meeraqatiniittussaapput. Aap. Imminnut qungulaarfigiissajunnarsarput. Malik Juul. Malik Juul! Isumaqarlunga iseq. Aamma takanna qallunaat Marco Thorhaugertaat arsamik assersuillaqqittarpoq nummer 4 kiatilik. Miki Petersen, mikigaluaqaluni assut arsamik assersuillaqqittarpoq. Taamaasillunilu qallunaarujussuit marluk ajugaaffigivai. Aap. Frisparkinnaq. Tunniussinersiullattaanerit soorluuna ippassarniat kulikinnerumaarput. Miki Petersen! Ajunngivissumik kombinationilaarumaarput. Aap. Mikkip arsaq anisissimagaa dommeri nalunaarmat. Qallunaat arsamik aallartitsissanngortinneqarput. Malik Juul. Assut kalaallit qasseriartarput. Assut. Qasseriartarput oqarniarnerpunga taamatut. Suu, kisianni taama unitsilluartaqattaartigigaat ajunngilaq iteqattaalaaraluarput. Tassa Danmarkimi futsalimik unammisarneq eqqarsaatigissagaanni makku klubbit tusaamasat FC Midtjyllandikkut, FC Københavnikkut pinngikkaluarlugit klubbit allat nunanut allanut unammisartunik peqataatitsisuupput. København eqqaamiut klubbit arlalissuit qallunaat nunanut allanut unammisartuini peqataatitaqarput, soorlu Nørrebrominngaanneersut, Gentofteminngaanneersut. Anders H. Petersen. Minutsit sisamat amigaataapput muminnissamut. Taasartalinngiinnarparput taama iluatsilluartigisoq. Uteqqinngiinnarpoq. Suu. Anders H. Petersen. Peter Madsen. Peter Madsen! Nuanneq. Assut. Aarit, Markus Jensen. Immaqa nammineq ingerlassimasinnaagaluarpaa. Tassa. Aatsaannaq. Taamatut aamma takorlooraluarpaa. Qularnanngilaq qallunaat sungiusaasuata arsartut pingasut nunarput sinnerlugit ippassaq unammisut maluginiarsimanerarmagit. Ilimanarpoq Markus Jensen taakku ilagisimassaaq. Tassa. Ippassaq qaarigaa taakku nunaqarfimmiukujuit. Aap. Haaleqanngitsuminngaanneersut. Assut. Torrapput taamatut takutitsisarnerat. Assut. Aammami soorunami mininngikkaluarlunga illoqarfimmiut aamma. Aap. Tamaasa assigiinngitsunik. Markus Jensen. Sungiusaasui naammagittaalliortupilussuugaluarput Markus Jensen. Naallerneqarnera taama sakkortutiginnginnerarlugu. Takanna Marco Thorhauge. Naammagittaalliortupilussuugaluarpoq aajuna arriisinnaat takussavarput. Tassa arsaq aniartortoq naalleraamiuk. Taanna pissutigalugu Edvard aajuna. Arsaq pinnagu isigaatigut naalleraamiuk, taamaalilluni kalaallit frisparkertinneqarput. Henrik Juul. Markus Jensen. Tunniussinerliortitaasullu isiginnaartut nuannarivissortarpaat. Tassa kalaallit naapinnerminni eqqartoramikku målmandip tunniusseriartarneri. Eqqartuinerminni tassa suna aaqqereersimarpasippaat, tunniussisarneri atuaqattaaginnarpaa. John Louis Broberg assut arsamik illersuillaqqittarpoq. Katu Madsen. Qallunaat sungiusaasuat naammagittaalliortupilussuugaluarpoq Markus Jensen. Assersuisumut tigummisaasimanerarlugu. Ukua qallunaat immaqa ukua muminnermi naveertilaarniartut qallunaat unammisui. Ila. Tunniussinerlioqattaarput assut. Kisianni taanna taama pisoqarnerani utaqqinaat kalaallit unammisui aamma tutsittariaqarpoq. Aap. Ajunngivissumik assersoramikkit. Markus Jensen unammisanik paasiunnanngikkaanni ajatsiarmani oqarfigerpallappaasuit. Amos Rosbach. Niklas Thorleifsen inuusuttunngippassaq Arsarlualaavittoq aammalu isertitsisoq. Aap. Nummer 11-ertaat Rasmus Arendsen arsamik assersuilluartarpoq. Isersimatinneqangaatsiaraluarpoq, unamminermi immaqa sungiusaasuata neriuutigisimagaluarpaa arsamik isertitsinermik sunniuteqarnerussasoq. Taarserneqakulavallaarani isersimangaatsiareerluni akannaanivoq. Aamma anersaartortupilussuuvoq. Tamaasa. Appakaanniarsarigaluarpoq. Sakattarneqarsimammat. Qallunaat arsartuat nummer 6. Naammagittaalliorpaluppoq ikanigu. Suu Clement Clifford. Tigummilluni. Ajattarneqarsimalluni oqaluppoq. Ippassaq frisparkermi kalaallit pakasarneqarlutik målimik ataatsimik isertitsiffigineqarnikuupput. Uani iluatsippallaanngilaat aamma imminnut naammagisimaarpasinngivipput qallunaat unammisui. Johan Bistrup Piparsaq anisimmagu sinaatungaaninngaanniit qallunaat aallartilluanngortinneqarput. Johan Bistrup. Aamma sakkortunaalaarluni. Suli. Oj! Amos Rosbach. Uha. Katu Madsen. Katu Madsen! Torrallaavilluni isertippaa. Angajoqqaaniuku soorlu tikkuartavai. Suu, angajoqqaani isiginnaartut akornanniittut tungaannukariarluni. Uummatimik tungaanut, illuatungaanut. Piutigaluni. Tappikaannaaleqaa. Ukkaserluni qutaasartuinnaavoq. Kalaallit marloqarlutik siuarput. Tassalu minutsit 10 siulliit naammassipput. Kalaallit marloqarlutik siuaqqasut. Tunniussinerliornerit arlaqaalukkaluarput. Kisianni aamma qallunaat kukkunerit taama, kukkunerit kalaallinninngaanniit amerlanerunnguatsiarput kalaallit assersuinerminni assut pitsaasumik takutitsigamik. Assut kalaallit arsarluarput. Aamma naapinnerminni tassa taanna eqqartoramikku isumaqatigiissutitit eqqortumik ingerlappaat. Taamaalillutillu aamma 2-0-imik siuarparput. Aap, ajunngilluinnarpoq. Sungiusaasuat, qallunaat sungiusaasuat unammineq sioqqullugu qaloqatigiinganni ilimasukkaluarami Clement Clifford. Immaqa marloriarluniluunniit isertitsiumaartoq, suli maannamut isertitsinngilaq. Minutsit 20 kingulliit taama iluatsitsinngitsiginiassasoq. Suu. Minutsit 15-it missiliorlugit oqaloqatigiinnissamut ullumikkut piffissaliunneqarpoq. Taavalu taanna pereerpat Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangeqqissaarput. Kaffisorlualaarniarisi. Inussivimminngaanniit piareeqqippugut minutsit 20 kingulliit. Aallartillugit dommeri Evert Møller siggaqqammerpoq. Kalaallit marloriaqqallutik, siuaqqallutik maannakkut arsamik aallartitsipput. Malik Juul nangimavilluni isertitseriarnermini iluatsitsinngilaartoq. Qallunaat arsamik aallartissanngorput ippassartuut muminnermi qallunaat målimiittuminnik taarsiipput. Emil Kraglund maannakkut mumereernermi isertinneqarluni. Arsaannerup immikkoortua siulleq qallunaat inissitaarujussuareerlutik aallarteqqipput. Tassa sungiusaasuata oqaatigaa kukkunerit sapinngisamik ikinnerusariaqartut maanna mumereernermi minutsit 20 kingulliit ingerlaneranni taavalu isertitseriarnissamut periarfissat atorluartariaqarlugit iluatsinngilluinnaqqeqqissaarpaalluni. Tassa Jakob Ager isertitsinngilluinnaqqissaarmat. Anders. Taava kalaallit muminnermi oqaloqatigiinnerminni eqqartorsimavaat muminnissaq sioqqullugu iluatsilluartoq taanna tikiveqqissaarlugit assersuisaqattaarneq taanna ingerlaannassasoq. Taavalu ajornanngippat suli sassasinnerullutik kalaallit mumereernermi assersuiniarput arsaarniarsarisaqattaarlugit. Qallunaat tassa periarfissaarukkaangami siumut aqiinnartarpaat immaqa tunniuteriarpallaanngikkaluarlugu. Peter Madsen. Markus Hansen. Markus Hansen. Ei! Målit. Napasueqquinnarlugu. Markusip angakkuatinnguaa suna pigigaluarnerpa? Aap, assut. Aajuna aqquisinnera takuarput isigialluinnaqqeqqissaarpoq. Peter Madsen. Peter Madsen. Arsamik siulliuniunnermi. Markus Jensen nanertikkami. Kiinnamigut takanna annersimarpasippoq aamma aniartorpoq. Neriussaagut minutsit marlussuit qaangiutiinnartut piareeqqikkumaartoq. Paarlattaali maannakkut isertoq ajukkunnannguippoq. Ari Hermann inuusuttunnguaq ukiut kingulliit arlallit Danmarkimi najugaqarnermini arsaattarnermi assut siuariartortoq. Nummer 11-inik. John Løve Broberg. Qallunaat arsamik aallartittussanngortinneqarput. Kalaallit mikillutik sukkagami assut atorlualaavittarpaat. Muminnissaq sioqqullugu kalaallit 2-0-imik siuartillugit isertitsisoq Katu Madsen. Nummer 13 kiatilik. Ippassaq arsarluareeqaluni aamma ullumikkut assut arsarluarpoq. Katu Madsen I-69-imi arsaqataasarnikuugaluarluni Sisimiuni immaqa atuarnini toqqutigalugu immaqa SAK-mi arsaqataasalernikuuvoq. Aap. Ari Hermann. Qallunaat arsamik aallartissanngortinneqarput. Qallunaat ataaseraartillugit Rasmus Aronsen tassa eqqartoriinnarput ippassaq ajunngivissumik aamma aarsartoq. Isertitsivoq minutsit pingasut ingerlareersut. Taassuma pikkoriffini atorluarpaa. Arsaq assersuilaariarlugu. Timini atorlugu kaajallariarluni. Tassa isertippaa. Anisimarpiassanani minutsit 20 siulliit arsaannangajavinnikuuvoq. Sivikitsuinnarmik anisimallatsiarnikuuvoq. Rasmus Aronsen arsamik ingerlatsiniartoq kalaallit arsartuisi ilaata anisissimammagu. Danmark arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Nicky Petersen. Arsamik arsaarinninniarnermini frisparkertitsimmat qallunaat arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Nicky Petersen assut mikigaluarluni balancerippoq. Assut taanna arsaattarluni timikkut nukissassartarneq assorujuk pingaaruteqartarput, kisiisa pinnai taama timip sinnera sungiusarluartarnissaa. Assut taamatut timi atungaatsiarlugu arsaq assersornerani arsaarsiniartarnermilu aamma assut pingaaruteqartarpoq. Tassa aamma ukiuni makkunani atungangaatsialernikuuvoq timigissartarfinni, fitnessertarfinni sungiusartarneq, nukittorsarneq. Atungaasorujussuuvoq ullutsinni arsaattartut akornanni aamma. Nicky Petersen. Nicky Petersen. Nicky Petersen! Danmarkimi angalanerminni målittattaarnikoq takuteqqippaa. Isiginnaartut nikuikaallutik ersaartaakkanilliuku. Takanna qallunaat nummer 4-artaat Marco Thorhauge ukkuaqqugilussuuvoq arsaq attoqattakkamiuk. Kalaallit qiileqaat. Søren Kreutzmann maannakkut aamma isertinneqarpoq. Nummer 2-mik. Kalaallit siunissamut ammaatassaat pissanganaallak. Assut. Tassa aatsaat aappassaa nunamut allamut unammineq kalaallit misilippaat. Takuarput killiffimminni qanoq innertiusut maanna inissisimasut. Aatsaat aamma oqarsinnaavugut aallarterlaajungaluarlutik futsalertarnermi ukiut tulliuttut malinnaaffiginissaat assut qilanaarnarsiinnarpoq. Ippassaq ullumikkut takutitaat tunngavigisagaanni. Aamma maanna toqqagaanngikkaluartut inuusuttorpassuit suli pikkorisut piareersimapput arlaat pisinnaajunnaassapput peqataalernissaminnut. Søren Kreutzmann. Malikiu. Malikiu! Hey! Nuanneq. Pissanganaq. Mali assut måleriallaqqissukasiugami. Kiataatigut tigummimmagu. Frisparkertinneqarpoq aamma. Naammagittaalliorpianngilarluunniit nalunnginnamiuk qanoq iliornerluni. Søren Kreutzmann. Markus Jensen iseqqippoq, qujanartumik annerusumik kannersimannginnami, takanna iseqqareerpoq. Suu. Vi er på fire nu! Mads Hansen, Danmarkiminngaanneersoq, maannakkut arsamik aallartitsivoq. Ai Hermann. Quattuulaarluni. Arsaq annaavaa. Kalaallit målimiittuata Gabriel Petersenip qallunaat Clement Cliffordertaa qanoq parfiisimaneramiuk qissimivissoqaa aatsaannguaq. Suu. Markus Jensen. Arsaq illersuinnarlugu taama sakkortutigigunanngikkaluarpoq qallunaat uani assersuinerat. Arpalisinnaanera aamma takusinnaassavarput qanorpiaq pisoqarnersoq. Aana. Tassa ajunngilaq. Suu. Dommerip aalajangiinera ajunngilaq. Tassa. Sakariavillugu arsaq pinnagu. Suu. Aajuna. Takoqqissavarput. Arsamuna kingusinaarluni sakakkaa Markus arsataqanngitsoq. Tassa dommeri iluamik pivoq. Arsaq attorsimasuuppagu qallunaap allaanerugaluarpoq. Tassa suu attorsimasuuguni tassa frisparkiussanngikkaluarpoq. Katu Madsen. Sungiusaasuni aanngalusingajagunarpaaluunniit qallunaat arsartuata. Rasmus Kasperip arsaq anisikkamiuk. Nalorninartoqarsinnaammat målmandimut tunniuteriakkatut isikkoqanngikkaluartoq taamaattoq. Kalaallit arsartuisa arsaq piipallaannarpaat. Ari Hermann isertitseriarsinnaavoq. Aamma misilikkaluarpaa. Jakob Agger. Uanikanneq. Rasmus Kasperimut. Kalaallit assersuinertigaasi assut atorluarpaat. Niklas Thorvaldsen. Tunioraannerat ajunngivissumik ingerlagaa aamma isiginnaartut nuannarivissortarpaat. Unaanngitsoq. Aap. Niklas Andersen. Qeqqanooriartoq asserneqarmat qallunaat aallartissanngortinneqarput. Nicky Petersen. Nicky Petersen. Arsaarsillualaavikkaluarpoq. Frisparkimik marlunnik una naleqartinneqartussaassanguatsiarpoq. Taanna sioqqullugu asseeriarnera dommerip nalunaarnera malillugu frisparkimik naleqartinneqarmat fordel skridteqartiinnarlugu taavalu aappassaanut pimmat aamma frisparkinngortinneqarluni. Isumanna Nicky iliornera ajunngikkaluarpoq. Tassa arsaq tigullugu. Allan Eriksen takanna kalaallit tigusaasuannut missueriartorpoq. Niklas Andersen. Unammineq sakkortusiartorpoq. Johan Bistrup. Niklas Thorleifsen. Niklas Thorleifsen. Arsamik aallarussinialersoq naallerneqarmat. Naalliisoq dommerimukartuneqarpoq. Kalaallit frisparkertussanngortinneqarput. Tassa kalaallit træneriat naammagittaalliutigivaa kiserngorullutik saassussisut tunuaninngaanniit unitsinneqarmat aappaluttuuqqugaluaraa tunniussaa. Aap. Kalaallit frisparkertussanngorput. Qanoq iliussappammita. John Løvgaard. Malik Juul! Peter Madsen, tunniussassarsiorpoq. Sonny Broberg. Periarfissarsinnaassiinnartussaagaluarput. Niklas Thorleifsen ippassaq isertitsisoq. Niklas Thorleifsen immikkut taalaarlugu assut maluginiagassaavoq. Assut arsallartuppoq. Kingusinaarfigimmagu mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq aamma qallunaat Niklas Andersenertaa taama pineqarnerminut naammagittaalliunngivilluni anivoq. Aajuna. Peter Madsenip siulliuffigereerlugu arsaq aallaruterialeraa kingusinaarfigigamiuk. Malik Juul. Ippassaq Lars Peter arsaq attornikuummagu attorteriarunaraluarpaat. Tassa attorpara qujanartumik. Peter Madsen. Peter Madsen, Malik Juul. Peter Madsen. John Løvgaard! Peter Thomassen, tassa periarfissanik nassaartartittorujussuugami. Kalaallit taama arsarluartigisut aajuna arpalisinnaat takuarput. John Louis Broberg. Ajunngivissumik Katumaasinnit tunniussaanik isertitsisoq. Kalaallit taama arsarluarnertik ingerlatiinnarsinnaagunikkit. Ajugaasinnaaneq qanilliallattorujussuugaat. Ilaana. Kisianni minutsit 10 sivisoqaat futsalimi qanorluunniit pisoqariaannaavoq. Tassa. Kisianni taakku eqqartoriikkatit isumaqatigiissutit assersuinermi qasukkarnaveersaarnissaq. Taanna attatiinnarsinnaagunikku arsarneq aqulluartorujussuuaa maannamut. Arsaq anisimammat kalaallit singaatungaaninngaanniit aallartitsissanngortinneqarput. Kalaallit paaniminni tunioraanniarnerminni assut siikariupput. Malik Juul! Ai! Kalaallit arsartut nuanneqatissaqanngillat. Assorsuaq ippassaq unammineq ilinniarfigilluareerlugu ullumikkut pitsaasorujussuarmik takutitsipput. VM-imut anngutinngeqqalaarnikut 4-1-imik siuaqqaffigivaat. Kisianni soorunami puiussanngilarput qallunaat akissarsiutigalugu unammisartut marluk minutsinikarnermut peqataanngillat aammalu allat suliffimminninngaanniit freersinnaannginnertik pissutigalugu maannanngitsut taamaakkaluartut uku arsartut futsalimi misilittagaqarluartuupput. Qanittumi VM-imut anguniuteqqammerlutik. Team timeout. Det er det samme, som i går. Han spiller bolden, han spiller bolden. Han løber ind og laver screening, så han kan sætte sin dribling den anden vej. Okay? Så det skal vi. Ja. Okay? Ja. Han kommer ind og laver sin screening, så han kan løbe den vej med bolden, og så kommer den svære aflevering på den modsatte side, så han kan skyde på mål. Det er det, de gør hver evig eneste gang. Okay? Ikke flere frispark. Vi skal løbe den linje, vi har på, men den må ikke gå ned i tempo. Den må simpelthen ikke gå ned i tempo. Forstår I det? Ikke gå ned i tempo. Ikke flere frispark. Tassa oqqaamasakka malillugit kalaallit angalasarnerminni pulaartoqartarnerminnilu futsalimi suli ajorsarnikuugunarput ukua. Aap. Isiginnaartut nuannisannguatsiaqaat Inissivimmiittut aamma. Aammami uagut. Aap. Anders Arvid Andersen. Assersorluaannaramiuk John Louis Broberg isertitseriarnissamut periarfissartinngitsoorpaa. Assut maluginiarnarpoq uku nunarput sinnerlugu unammisuusut. Assut suleqatigiillaqqissut. Imatut ajornartuuallakkaangamik imatut assortuunninnguunnagu. Taamaattoq ikioqatigiinnermikkut ajornartorsiuleraluarnatik iluarsiniartarpaat. Tassalu maanna qallunaat aappassaa isertitsipput. Tamatigut isertitsisorisarlugu Rasmus Arildsen. Johan Bistrup. Ajunngivissumik tunioraatilaarluarpoq. Qallunaat assersuisui naveertilaavissorput tunisaasiminninngaanniit. Periarfissarujussuarmi takkukkaluarpoq taamaalilluni. Hold tempoet hele tiden. Minutsit 12-ingajaat ingerlareerput, tassalu minutsit 20. Mumminnissaq sioqqullugu mummereernermilu piffissaq katillugu minutsit 40 arsaattussaapput. Johan Bistrup, atumittut sissarsiorpoq. Kalaallit Nunaata soorlu appaallalaartut. Aap, sukkassuseq atugaartik minutsit marlussuit matuma siorna tigummiunnaarpasikkamikku. Suu. Peter Madsen, John Leo Broberg, Johan Bistrup. Arsarlu anivoq. Takannalu qallunaat marloraartortaat Rasmus Arildsen iserteqqinneqarpoq. Tassa takusinnaasara malillugu dommerborderimiittoq kisitsisinngui frisparkinik kisitsisuusut. Kalaallit ataatsimik frisparkinnakkunik straffertussaasutut isikkoqarput tallimanik frisparkereersimagami. Qallunaat sisamariartutit frisparkersimasut. Malik Juul. Malik Juul. Ai, aamma arsaq iluatsinngitsoorlugu. Peter Madsen. Pisarnini malillugu. Peter Madsen. Peter Madsen uani unamminermi aappassaa isertitsimmat. Kalaallit tallimaarput. Ippassaq Kalaallit Nunaat sinnarlugu arsartuarnerpaatut toqqagaasimasoq måliminni. Aap. Soorlu aamma tigoqqinniaraa. Taamaappasippoq. Arsaq nammineq assersuisarfimmiit siumut ingerlaterujoorsinnarlugu nammineq apuuppaa kusanaqisumik. Niklas Thorleifsen sukataavissarpoq. Mateq allarterneqalaallassaaq nalunaaqutaq unitsilaariarlugu. Minutsit arfinillit sekundillu 35 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Kalaallit tattoqillannassuk teqeqquaninngaanniit qallunaat aallartissanngorput. Jakob Akerip iserteriagaa anisoq. Team timeout qallunaat ajornartorsiulivikkavimmi. Qaqatigiinnissamik piumasaqarput minutsit arfinillit minulaarlugit amigaataasut unamminerup naammassinissaanut. Saki styrer midten. Marco på venstre side, Arild på højre. Arild, den bliver spillet her. Niels, væk! Den bliver spillet her. Over på dig. Første gang du klemmer tilbage, du sparker. Bakker ind. Det er den eneste, vi laver. Una kalaallit massakkut suliaat kusanaqisoq avammut saqqummiunnissaa assut pissanganarpoq. Aap. Jeg er i nærheden af at tabe bolden, inden der laves frispark, okay? Qallunaat qanittumi Israelimut Walesimullu ajugaareersut maanna kinguaqqasut. Una angusaq Europami arlaatigut akisuassaajunnaarsivoq. Walesimut 5-1-imik ajugaanikuupput qallunaat qanittumi VM-imut anngunniunnerminni. Tuluit Nunaat målimik ataatsimik ajorsarfigeqqalaaginnarlugu. Tallimanik siuarsimatitsineq qallunaat misilinnialerpaat målmanditik tamaasa anisikkallarlugit nummer 4-mi kiatilik målmandinngortartunngorlugu siuaqqatillugu. Kalaallit periarfissaanni taanna aamma pilersitseriaannaavoq. Qularutiginngilara kalaallit aamma taamatut inissittoqariasaarnissaannik piareersarnikuusimassasut. Aap. Sungiusarnikuusimassasut. Ari Hermann Malik Juul. Tuneriaraluarpaa, iluatsinngilaalaarlugu. Arlaannik pisoqaqattaarnera assut nuannerpoq. Soorlu ukua qallunaat målmandeeruttuusisut. Aap. Ilillutik soorlu iliornerat. Arlaannik pisoqaqallattaaginnavittoq tassa nuannerpoq. Tassa kalaallit uku arsaattartui futsalimi Elite Sport Greenlandiminngaanniit katersorneqalernikuupput. Ukiuni tulliuttuni katersorneqarneq aamma neriunarsinnaavoq suliffeqarfinni allanillu aamma katersorneqarneq ingerlaannarsinnaappat ippassaq ullumilu takoreerparput qanoq ukua unammisartugut inuusuttorsuit angusaqarsinnaatigisut. Minutsit sisamat sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Uani kalaallit assersuiniarnerminni. Anders Aage Petersen. Kalaallit assersuiniarnerminni utaqqilaarsinnaaneq. Utaqqilaarsinnaaneq tassani takutippaa kukkunissaa utaqqiinnarlugu. Aamma tassa taanna ajunngilluinnarpoq. Målmandeerukkallarlutik qallunaat avalassimasut tallimanngorlutik maannakkut arsamik ingerlatsipput. Immaqa isiginnaartut pissanganarmi paarutiallaqqalaartut. Minutsit sisamaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Kalaallit Nunaat sinnerlugu ukua sassartut takutitsinerat assut nuannerpoq. Allaammi Danmarkip siuarsimanerujussuugaluaqisartoq siuarpallugivaa 5-2-mik. Assersuilluartorujussuupput periarfissanik pissarsisinnaveersaarlugit. Takumaasimi arsaq anisikkaa, qallunaat arsaq maannakkut tigoqqippaat. Soorluuna ajuaaleqisugut. Tassa taamatut isattoqannguatsiarpoq. Kalaallit assersuittaqqinnermut. Allamut immaqa saatilaarlugu aamma eqqaaneqalaarsinnaavoq kalaallit eqeeriartuinnarnerannut tassa taanna takussutissat ilaa. Aap. Takussutissat ilagivai. Qallunaat pingajussaat isertitsillugit Niklas Andersen maannakkut isertitsivoq. Minutsit marluk. Tassa qallunaat målissallutik målerniarsarisariaqaramik tassa aaqqiigamik iluatsippaat. Takamaasin tusarnermisut. Sinaatungaanut anisinneqarmat kalaallit arsamik aallartitsissanngorput. Isiginnaartut nikuikaakkaluarami Katumaasin arsamik aallarussimmat. Tassa. Uerigunarpoq Katumut. Aap. Aap. Ari periarfissarsiornermini iluatsitsivallaanngitsoq. Qallunaat indsparkeriarlutik aallartippaat. Tassa minutsi ataaseq sekundillu 30 tulliuttut. Tunngaviarsuaannginnaq kalaallit assersuisariaqassapput. Peter Petersen ajunngivissumik assivoq. Teqeqquaninngaanniinngooq arsaq aallartinneqassooq. Peter Petersenip arsaq attoqqillammagu. Qallunaat teqeqquaninngaanniit aallartitseqqittussanngorput. Minutsiuinnaalerpoq, minutsi ataasiinnanngorpoq, unamminerup naammassinissaanut. Aamma isumaqarpunga. Isiginnaartut nikuikaallutik ersaartaatilerput. Kalaallit arsaq tigoreeraat. Dommeri sikkarpoq. KB3-li atorluaannarsimasinnaagaluarpaat. Arsaq tigumminiinnarmagu. Assortuutigilussuanngoraluarput. Frisparkimik naleqartinneqassappat qallunaat straffertussanngussapput. Tassa qallunaat sungiusaasuata ikiortaa. Qallunaat oqartarneratut selvtillideqarput. Markus Jensen. Hey! Markus Jensen. Assut kusanartorsuarmik tunniussigaluarpoq. Namminerlu aamma tunuata tungaanut assiilluarluni. Sekundit 37. Sekundit 10. Angusinnaajunnaarpaatigut, sekundit pingasuinnanngorput. Isertitsinerat atortussaatinneqarpoq. Jakob Agger. Qallunaat sisamaraartipput, isertitsivoq. Kisianni unammineq naammassivoq. Kalaallit takutitsilluaqisut, takkumaraarlutik Danmarkimut ajugaapput. Kalaallit oqaluttuarisaanermut ilanngupput taanna. Tassa. Aamma qallunaat sungiusaasuata ajorsarnertik pillugu kalaallit sungiusaasuat Signe Kettelund qungujulluni qujaffigereerpaa. Tassa kalaallit 1-0-imut siuartillugit Anders H. Petersen isertitsisuuvoq. Taava 2-0-imut siuartitsilluni Katu Madsen isertitsivoq. Taava Rasmus Arildsen Danmark sinnerlugu 2-1-imut isertitsivoq. Taava kalaallit isertitaasa pingajuat Nicky Petersenip isertippaa. Taassuma kingorna John Ludvig Broberg kalaallit isertitaasa sisamaannik isertitsivoq. Taava qallunaat marloraartillugit Rasmus Arildsen isertitseqqippoq. Taavalu kalaallit tallimaraartillugit Katu Madsen isertitsivoq. Taavalu qallunaat pingajuaartilluavaat Niklas Andersen aamma Jakob Agger qallunaat sisamaraartitsisoralugu. Kisianni tassa unammineq tamaat kalaallit siuaqqaannavipput. Unammineq pissanganaqisumik naammassisoq ajugaallutik tallimaraartut qallunaat sisamaraartut. Nunarput sinnerlugu unammisut pilluaqqorujussuarpagut. Aamma nunarput pilluaqqusaagarput taama angusamut kusanartigisumut. Qujanarlu unnuk manna malinnaaqatigigatsigut. Qujanaq.